Malawi, Malawi, Camera, Camera. Yayi, adalitso Kabambe adakali kumzuzu konkuja ndithu. Yayi, pano ali ku tchalichi komwe anapatsa ndithu gome kuti nawonso aponye ziwiri zitatu, koma kugome kumeneko mu tchalichi mmene momo iwowa ndithu anabwerezanso zijazi ndithu kumapeto kwake kuti ya akuluakulu za 1 million jobs zija zokudya katatu zija maoto amachisana afe, ndipo ifeyo tidzapitiriza. Ndiye poti akuyankhulira muti mu tchalichi, ndiyesa kuti Mulungu ndiye mboni. Anyway guys, thank you so much for the cameras. Ine ndi anzanga ndikokondwa kwambiri kuti tinali nawo pa misa yabwino ngati imeneyi. Ineyo ndine wokondwa kuti ndikhoza kukhala kuno ku Chiwawa, chifukwa chonena kuti ndinakulira kuno ku Chiwawa. Makolo anga mu zaka za ma 1988 kukafika 1992 anagula nyumba kuno ku Chiwawa, ndiye timakhala kuno ku Chiwawa. Akugwira ntchito ku Commercial Bank nthawi imeneyo pa Mtunda. Ndiye chinyamata changa, chibwana changa chonse, mpira wanga wonse, kukula kwanga konse, zonse za chinyamata ndinapangira kuno ku Chiwawa. Ndiye ndithokoze kwambiri akuluakulu a UTM kuti atapanga convention anasankha mnyamata wa ku Chiwawa kukhala president wa UTM. Ndiye ndaona muli anyamata ambiri ndi asungwana ambiri mkatimu amene ali ngati ma age aine nthawi imeneyo, nanunso mudziyembekezera kuti mudzakhala tsiku lina president wa UTM kutsogolo, chifukwa a UTM apanga njira kuti akhoza kusankhanso munthu mnyamata wa ku Chiwawa kukhala president wa UTM. Komanso kutanthauza kuti UTM ndi chipani chake, chifukwa chili ndi munthu ochokera ku Chiwawa, wa ku Chiwawa kuno mzanga. Komanso bambo mfumu, tipemphere, mutipempherere kuti September ino pa 16 dziko la Malawi lidzasankhe mnyamata wa ku Chiwawa kukhala president wa dziko la Malawi, ndi cholinga choti tisapereke chiyembekezo kwa anthu onse akuno ku Chiwawa kuti ku State House kuli munthu amene anakulira moyo wake wonse unachokera ku Chiwawa, ndi cholinga chakuti nanunso tsiku lina mudzakhalenso president wa dziko la Malawi. Timafuna ndithokoze kwambiri bambo mfumu chifukwa cha mapemphero amene munatipempherera ife a UTM. Monga tikudziwa, ife a UTM takhala tikulira nthawi yayitali. Chaka chatha chikuyambira pa 10 June timalira our founding president amene anapeza chipani cha UTM kuchiyambitsa, the late Dr. Saulos Klaus Chilima, mzimu wawo uuse mumtendere. Ife tidawataya kuno kuchikangawa, chotero chipani cha UTM nthawi imeneyi chikutsogozedwa ndi olemekezeka amayi Kaliati ngati secretary general adapanga chisankho chakuti convention ya UTM idzachitikire kuno ku msumba wa Mzuzu. Ndiye inachitikiradi kuno, zonse zinatha, tinakhala titabwerera kuyamba kukonza zina ndi zina. Lero tili msonkhano woyamba waukulu wa rally wa chipani cha UTM kuno ku msumba wa Mzuzu. Ndiye tinaganiza, bambo mfumu, kuti ife tisanapange msonkhano wathu, chifukwa munatipempherera kuti convention zinthu ziyendemo, tisatemaneko, tisamenyaneko, tibwere bwinobwino, timafuna kuti tidzathokoze. Kwa Chiuta withu kuno ku Chibavi, St. Bernadetta Parish. Chotero tathokoza chifukwa cha mdalitso umene mwatipatsa ife a UTM mmawa uno, komanso tikulakalaka mapemphero mumatichitira au convention kuti convention yathu iyende bwino. Mapemphero omweyo, bambo mfumu, mutipempherere kuti pa 16 September pano masankho a dziko lino ayende bwino, asangoyenda bwino kokha, komanso kuti ife a UTM tikawine masankho. Ndiye tisoweka mapemphero anu kuti mutipempherere. Mmawa uno takondwa kwambiri ndi uthenga umene waperekedwa, homily imene yaperekedwa. Ifeyo malangizo tawalandira. Ndizoonadi, adindo akasankhidwa nthawi zambiri maudindo amalonjeza zinthu zambiri, koma samadzikwaniritsa iya. Adindo ambiri mbuyomu taona alonjeza, apita osazikwaniritsa. Ife, bambo mfumu, mutipempherere kuti ife tisazakhale ngati adindo amenewoya. Ife, Mulungu akalola, mapemphero anu kuti tidzatsogolere dziko la Malawi kuchokera pa 16 pano, mutipempherere kuti ife zonse tisapemphe ife tidzazikwaniritse. Komanso nkhani imanenedwa m'buku lopatulika yakuti nthawi zina imachitika ngati Sauli. Mulungu amatha kumusankha bwinobwino munthu kukhala mfumu, komano Sauliyo akapanda kupanga zoyenera, Mulungu yemweyo amamkana Sauliyo kuti, "Iwe ndakukana, ndasankha wina, Davide, m'malo mwako." Bambo mfumu, ngati awataka natenti akanenizenizeni, monga mmene Mulungu amatha kukanira Sauli kuti ndankana, tankana basi, kuti Davide mwina abwereko, alowemo. Ameneyo ndiye Mulungu, amatha kuchita zotero. Ndiye bambo mfumu, mwina muchitanso chimodzimodzi. Komanso nkhani mwayikamba, bambo mfumu, nkhani yakusankhana mitundu, kuti no kumangowapatsa ntchito anthu okhaokhawo ochokera kumene a president akuchokera, komanso ntchito zaboma kumangopita kudera kukhako kumene a president akuchokera, kwina konse ngakhale palonjezedwa zambirimbiri osachitika, zinthu zonse kumangochitika kumene a president akuchokera, lakhala lili vuto lathu lalikulu muno mu dziko la Malawi kwa nthawi yayitali. Atsogoleri ambiri akhala ali ndi vuto limeneli lomangosankha abale awo ndi anthu akwawo m'maudindo akuluakulu, ntchito zonse zomangochitika m'makwawo. Lakhala lili vuto. Chifukwa chake malemu Dr. Saulos Klaus Chilima, mzimu wawo uuse mumtendere, iwowo anali victim of tribalism and nepotism pawokha. Ndiye adaganiza kuyambitsa chipani cha UTM chifukwa chowawidwa mtima ndi mchitidwe unali nthawi imeneyo mu chipani cha DPP, nkhani ya nepotism and tribalism, kuti azichoka aziyambitsa chipani cha UTM. Ndiye chipani cha UTM, ifeyo atsogoleri alero sitidzalola kusankhana mitundu, chifukwa malemu anavutika ndi vuto limenelo. Akunafunitsitsa kuyambitsa chipanichi ndi cholinga kuti ife tiyang'ane Amalawi ngati amodzi. Ndi chifukwa chake dzina la chipani chimati UTM, United, kuti kuyambira ku Nsanje mpaka na ku Chitipa, tonse Amalawi ndife amodzi, kuyang'anana monga Amalawi anakamoza, tonse ofanana. Zipite kwa wina aliyense kandi kusankha maudindo, tisankhe on merit only, pa zimene munthuyo angathe kukwanitsa. Chinthu chinanso chimene malemu anadana nacho kwambiri nkhani imeneyi inali nkhani ya katangale, anthu kuba kwambiri, katangale, kuononga ndalama zaboma, kusakaza. Zimene zativuta kwambiri dziko la Malawi ndimene amayambitsa chipani cha UTM, kuti chipani cha UTM chisakhudzidwe kwambiri ndi zimenezo, komanso nkhani ya chitukuko, transformation, kuti dziko lathu lisinthe bwinobwino. Ndiye choncho, bambo mfumu, ife uthenga mwatilalikira mawawu, malangizo mwatipatsa mawawu, ifeyo nthawi zonse tidzadalira mapemphero anu. Muthandize tikhale pa mawu amene mwatipatsa, mutitsogolere momwemo. Ife tiyenda monga mwatilangizira. Mukatipempherera, Mulungu akalola, abale anga akuChiwavi akativotera pa 16 pano kulowa mboma, tidzakupemphani, bambo mfumu, mudzapitirize kutipempherera ndi kutitsogolera kuti zonse mwatilangiza lero ifeyo a UTM tidzazikwaniritse. Tidzaone kuti kuno kumsumba wa Mzuzu zonse zimene tidzalonjeze, kati za airport, kaya za Mombera University, kaya zokonza misewu, madzi, magetsi, zonse zimene tidzalonjeze, 1 million jobs kudya katatu, zonsezo ife tidzazikwaniritse kupyolera mapemphero athu. Malawi, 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 Camera, Camera, Camera.